Nyiemc futv nqueix hoix daic koiv suiv. Nyiemc futv nqueix hoix daic koiv suiv gorngv nyiemc futv nqueix hoix domh koiv wuom. Koiv suiv youh youh zoix jangv ziou. Gorngv koiv wuom naaic mbuo mangc buatc miuv miuv mangc mangv oc, buangv lungh yiem buangv lungh ndiev nzengc. Koiv suiv youh youh zanc jangv nquenc. Koiv suiv mbuo mangc ninh mangc mangv yiem buangv lungh ndiev, ziex norm ziou, ziex norm fouv, ziex norm nquenc yaac maaih ninh. Ninh ninh duqv ginx daic zunh youh. Hnyangx-hnyangx buatc domh nzangv mbiouh jienv gu'nguaaic wuom-menc daaih, hnyangx-hnyangx maaih nzangv bieqc bieqc cuotv cuotv wuom-menc koiv-menc. Duqv ginx buang kuaa lorqc deix. Ninh gorngv mienh aac, mbuo yiem lungh ndiev ziux maaih buatc biangh nyei gu'nguaaic ndiangx-dueiv ndortv njiec ga'ndiev hnangv. Yaac ginx buang cui kuaa nzuonx zei. Mv gaengh buatc jiex gorngv ndortv njiec daaih nyei biangh dingc hnoi nziaaux buonc ninh faaux mingh ziangh jienv gu'nguaaic ndiangx-dueiv, mv maaih hnangv naaic. 60 jaapv zaangv zueih lorngh qioux. Luoqc jienv mienh mingh, ih hnyangx mbuo gan jienv mbuo mingh, zunc jienv mbuo, gox jienv mingh nyei orqc. Cin jiem maanc nyaanh naanh maaiz fiuv ninh zeih. Cin lungz yangh jiem maanc lungz nyaanh baeqc mv baac maaiz mv nzuonx mbuo loz-hnoi lunx wuov gox daaih nor. Weic hnyangx-jeiv maaih ziex cin lungz, maaih ziex waanc nyaanh mv baac mv haih maaiz duqv mbuo nyei hnyangx-jeiv nzuonx. Maaiz mv duqv mbuo hnyangx-jeiv nzuonx, japv cang buangv ninh orqc, hnamv hnamv haaix,